Lezami lapres, bonzour. Mersi de reponn prezan a linvitasion di minister transpor e konzwintman avek le National Land Transport Authority. Nou pe fer enn konferans de pres azordi sur kelke item konsernan le minister e la NLTA. Dakor, se sa, mo trouve lapres di minister e la, e le Chief Transport Commissioner ek son adwin sont la, e bann ofisie de NLTA sont la. Nou pe vinn, nou pe koz dabor nou personalized registration marks, ki nou finalize mintnan. Mo'nn deza anonse dan lapres ki nou, le proze ti on, nou ti preske terminn le proze, me azordi, mo kapav dir zot ki le proze est fin prêt e mo pou fer sertin komanter lor le proze. An realite, lasemenn dernier, le kabine ti aprouv sa nouvo sistem plak nimero pou bann veikil, vandredi dernie. Sa bann plak nimero la, zot vreman personalize e se enn privilez ki bann propriyeter veikil, si zot anvi, se volonter evidaman, parski zot pou bizin peye pou sa, taler mo pou donn bann konbien sa pou kout zot. Donk, bann propriyeter pou kapav gagn enn plak personalize. Se enn gran premier ki nou pe fer dan Losean Indien. E nou kone sa sistem la, li disponib dan bann lezot gran pei, kouma Lerop, Langleter, et cetera. Ena bann plak imatrikilasion personalize. E li pou disponib a tou bann propriyeter de vwatir, e nou pou servi enn sistem ki pou transparan pou nou permet a enn Morisien, seki anvi sanz so plak imatrikilasion, vinn propriyeter d'enn lot plak personalize. Donk, tout la prosedir pou explike taler par Misie Rissol, ki le Road Traffic Commissioner. E mwa, mo pou, an gran lign, mo pou explike ki nou pe fer. E dabor, mo bizin rapel zot ki an zin 2020, la NLTA ti lans enn nouvo seri plak nimero online. Sa seri la ti koumans avek lezalfabe F, N. E li ti fini avek Z, Z. E bann nimero ti atase avek sa de alfabe la, bann nimero ant 1 e 1000. Donk, ti kapav ena FN 18, ziska ZZ, ziska 1000. E mo bizin dir zot ki sa premie mezir ki nou ti propoze la, ti gagn boukou, boukou de sikse, e boukou dimoun ti vinn rezerv sa bann plak la. Evidaman, li finn aport boukou larzan o kes de Leta, e boukou dimoun donk finn aste sa plak, sa nouvo plak ki nou ti propoze an zin de lane dernier. E nou trouve enn pake veikil lor semin avek sa bann nimero la. Azordi, se enn nouvel etap. Azordi, se enn nouvel faz, hein. Nou pou permet dimoun met zot non an konple lor zot loto. Nou tou, nou sirnon la, nou kapav met nou sirnon oubien nou prenom tousel lor enn vwatir par devan e par deryer, evidaman. E mo pou explike aster la ki bann konbinezon ki nou pou ena. An verite, zot pou trouve, mo pou explik zot enn ti moman la, nou pou ena plizier konbinezon, set konbinezon an tou. Set fason ou pou kapav servi ou plak imatrikilasion. Donk, premie, ou ena enn non de trwa let. Le non ki vinn dan latet, par exanp, Joe, J O E, oubien Ram, R A M. E sa, ou met sa non de trwa let la, avek, ou pou kapav servi li avek kat nimero. Savedir ou kapav met Joe 8, Ram 9, me li pou enn sif, li pou de sif, li pou trwa sif, li kapav ziska kat sif. Savedir Ram 9999, Joe 2896. Donk, trwa let avek kat sif maximum. Kan ou ena trwa let, ou maximum se kat sif. Ala, get li laba la. ABC, Yann 1, Yann 14, Yann 675, oubien Yann 8976. Vwala. E sa, zot trouv so pri, li pou 50 000 roupi. Donk, enn dimoun ki anvi servi so, ki ena trwa let, so, li apel Yann, oubien Joe, oubien ninport ki, Ven, VEN, donk, bann nom ki nou kone dan Moris, tou bann prenom. Donk, li pou koumsa. Li pou kapav met enn sif, de sif, 14, oubien trwa sif, 675, oubien kat sif, avek le trwa let, e li pou bizin pey 50 000 roupi pou li purchase, pou li aste sa plak idantifikasion personalize. Sa se lapremier konbinezon. Nou ena enn deziem, kat let mintnan. Anil, A, B, C, D. Oubien enn lot mo ki zot kapav imazine. A, B, C, D. Li osi, li ena enn sif, nimero 1, Liam 10, Liam trwa sif, 908, Liam kat sif. Donk, kan ou ena kat alfabe, ou kapav al ziska kat let. Liam, dernie la, kan ou trouve, 52 31. Aline, non, pardon, Alan, A L A N, li al ziska 9999. Hein? Dan sa ka la, nou trouve, nou met 52 31. Isi, li pou pey 75 000 roupi. Sa, se la deziem konbinezon. Enn dimoun ki ena so nom kat alfabe, li osi, li pou gagn posibilite enn sif, de sif, trwa sif oubien kat sif. Bon, zot trouve Liam 1, Liam 10, Liam 908, Liam 52 31. Trwaziem konbinezon. Enn dimoun ki ena so nom, ena sink let. Iqbal, par exanp, I K B A L. Li ena, oubien Ethan, kouma nou mete isi. Li ena, li osi parey, enn sif, de sif, trwa sif, kat sif. Donk, kan enn dimoun so nom sink, li kapav enn nom, enn prenom ou enn sirnom, kinport. Nou ena bann sirnom ki ena sink let, vwala, kat. Enn sif, de sif, trwa sif, kat sif. Parski li ena pli boukou let dan so nom, li pey 100 000 roupi. Donk, sa se la trwaziem konbinezon. Next one, apre sa, nou ena sis. Olivia. Olivia kapav 8, Olivia 9, Olivia 2, oubien Olivia 50. Me Olivia, parski li ena sink, pardon, li ena sis alfabe, li pa pou, so sif maximum pou trwa. Donk, Olivia 2, Olivia 50, Olivia 458, Olivia 999, si li le. Donk, sa, enn dimoun, donk, ki ena sis alfabe dan so nom. Prenom ou sirnom, evidaman. 125 000 roupi, li pou kout li, pou li aste sa plak personel la, sa plak imatrikile, sa plak imatrikile, personalize. Siziem, lot konbinezon, pardon, lot konbinezon, se sis. Nou kapav imazinn enn mo, Addison, enn sirnom Addison. Addison, donk li, set, si nou ariv set la, pardon, set. Enn, de, trwa, kat, sink, sis, set, right? Li parey, li ena zis de sif li kapav mete li. Li ena, li ena Addison 1, Addison 45, oubien Addison 14, whatever. Parski li ena enn, de, trwa, kat, sink, sis, set. Set alfabe, kouma zot trouve. Nou kapav imazinn enn sirnom Ramsamy, R A M S A M Y. Donk, Ramsamy, li pou ena Ramsamy 3, Ramsamy 14, oubien Ramsamy 92. Li pa pou depas plis ki enn sif oubien de sif. E finalman, nou prevwar osi pou laposibilite bann dimoun ki ena enn pli long nom, Kan nou donn korek, isi ena wit Augustin. A, U, G, U, S, T, I, N. Wit alfabe. Augustin 2, li, li pou gagn drwa met enn sel sif. Li ena wit alfabe, li ena enn sel sif. An term de sif, li pli restrin parski li ena pli boukou alfabe ki wit. Donk, wit, Augustin, li ena zis enn sif li pou kapav met deryer so nom. E li pou kout li 175 000 roupi. Sa, kouma zot trouve, se la siziem konbinezon. E la dernie konbinezon, vwala, sa, ou nom tousel. Ou pa met okenn sif. Ou kapav pran ninport ki nom, selman, kouma zot trouve, Alexander, Alexandre, Alexandra, ena nef alfabe. Ou kapav mazinn ninport enn nom, nef alfabe. Li, li pa pou ena sif, e li mem pli ser, parski li ena zis so nom tousel. Me selman, 200 000 roupi zis ou nom. Me ou nom kapav zis Joe, zis Liam, zis Ethan, kouma zot trouve, zis Anil, zis Olivia, up to nine alphabet. Ou pena sif ou, ou anvi met zis ou nom lor loto. E lerla ou pey 200 000 roupi a Leta. Donk sa, se la setiem konbinezon. Vwala. Ala enn loto par kote, par devan ek par deryer. Enn misie ki apel Alexander, oubien Alexandre, R E, oubien enn madam ki apel Alexandra, D R A. Donk, li ena nef alfabe, li met so nom. Nou kapav imazinn lezot nom. Ena enn paket dimoun ena nef nom, donk nou donn sa le maximum. Alor, nou bizin inpoz enn maximum, evidaman, parski, kouma zot devret kone, ena bann regleman ki dir la taille de la plaque. Donk, ena enn sertenn grander, dimansion ki nou plak ena. Nou pa kapav pran plak la, koumans depi sa premie tiyo lesapman la, ziska sa lot tiyo lesapman la. Nou kapav met 10 oubien 15 alfabe. Me akoz sa, nou la cut off somewhere e nou aret lor nef. Alexander, right? Pou, kouma dir, plak la, li respekte bann dimansion ki ena dan nou lalwa, deza dan nou bann regulation. Alor, sa, se bann konbinezon. Alor, lezami lapres, seki mo ti anvi dir zot, pou ena transparans ladan, parski ena kas ladan, bann dimoun pe peye, nou pou oktrway sa bann nimero la, bann first come, first serve basis. E nou finn fini drafte bann regulations, le kabine inn aprouv le regulations, le regulations pe proklame la, dan kelke zour, e le 1er oktob, lasemenn prosenn, nou pou koumans donk the introduction of sa bann nouvo konbinezon la, the personalized registration mark, pou efektiv apartir du 1er oktob 2021. E kouma zot trouve lor tablo la osi, dan nou regulations, nou finn prevwar tou bann sitiasion. Par exanp, la NLTA pou ena liltim drwa pou napa donn, refiz enn aplikasion, si li trouve ki sa mo la, parski ou kapav servi kat, sink, sis alfabe pou konstrir enn mo ki obsenn, ki ofansif, ki abizif, ki misleading, oubien ki degradan, nespa? Enn dimoun kapav servi avek enn ziron, li pa pou permet sa, li met lor so loto. Donk, le NLTA pou ena le drwa refiz bann sertenn aplikasion. Par exanp, dan nou regulation, nou pou trouve, ou pa pou gagn drwa servi lakronim dan parti politik. nou pa pou kapav servi bann mo ki ena bann konotasion relizion ou politik, oubien bann mo ki kapav kre bann dezord sosial, et cetera. Donk, a la fin di zour, le komiser NLTA pou ena sa diskresion souvrin de refiz enn aplikasion. E apre, nou pou osi, li bon ki mo dir zot osi, parski sa kestion la ti fer enn kontrovers ena kelke tan de sela, enn manm de Lasanble Nasional, oubien enn dimoun, kouma enn minis ki gagn drwa enn loto par Leta, oubien enn fonksioner ki gagn drwa a enn vwatir de servis, si li ena sa loto ofisiel la, e li anvi met so nom personel, li osi li pou bizin peye. Parey, depandan so nom ki ete. Par exanp, mwa, si mo anvi met Ganoo, ki pa Ganoo 5 oubien zis Ganoo, mo pou bizin pey mo 200 000 roupi. Mem si li enn loto Leta, nespa? Nou fer sa donk pou pa permet okenn abi. Tou bann dimoun ki gagn drwa enn official car, enn vwatir de servis, zot gagn drwa, apre zot gard zot nom, kan zot nepli dan sa pozision ofisiel la, zot amenn sa lor zot loto prive. Me zot pou bizin peye, parey kouma tou sitwayin dan nou pei. Vwatir gouvernman mintnan, nou finn pran ladesizion ki enn loto ki apartenir o minister di transpor oubien ninport ki minister, li pa pou gagn drwa, ena drwa a sa plak personalize la, li pou bizin kontign servi RM pou bann identification purposes, pou nou kone loto Leta sa. Donk, bann minister pa pou kapav servi bann plak personalize, nou pa pou kapav, donk, servi sa bann nouvel dispozision ki nou pe met an plas la. Me selman, ena bann konpagni prive ki apartenir a Leta, sa, enn konpagni prive, si le board deside, li pou gagn drwa, hein. Sa diferans ant konpagni prive kot gouvernman majority shareholder, si le board li fer enn rezolision pou aste enn plak personalize, sa se autre chose. Me bann departman, bann minister gouvernman pa pou gagn drwa, pena drwa a sa personalized registration mark la. Donk, vwala enn pe dan le grann lign ki nou anvi dir zot konsernan sa desizion ki gouvernman finn adopte azordi. E kouma mo dir zot, nou viv dan enn pei kot nou kapav permet nou fer sa. Evidaman, li pou dan lintere Leta, parski nou pa pe obliz personn fer sa, seki anvi swazir pou ena enn personalized registration mark, li ena drwa, e selman li pou bizin pey enn sertenn fees a Leta ki mo'nn fek explik zot. E nou, nou pena okenn dout ki li pou enn sikse, deza nou koumans gagn bann demann, selman evidaman, nou fer kone ki fode bann regulations la promilge, ce sera le cas dans les jours qui viennent, et à partir du 1er octobre, le système pou vinn operasionel. Mintnan, mo pas laparol au Transport Commissioner, Misie Richol, o komiser, ki pou donn zot enn pe plis detay lor bann process, lor bann prosedir. Kouma mo dir taler la, nou, nou swete ki tou fer dan latransparans, e nou pou explik a lapres ki bann prosedir, ki bann process ki bizin. Ok? Et des officiers de la NTA, Monsieur le ministre et Madame Permanent Secretary du ministère et la presse. Bon, sa proze la, kouma minis inn explike, se enn de one-off ki dan Losean Indien, non? Right, pou linstan. Mo pa kone si pa bann lezot pei pou fer li apre pou swiv nou. Deziem zafer, se mo ti a voudre atir latansion lor seki minis inn dir enpe, lor bann plak nimero, kouma nou pou kapav allocate sa, donn sa enn dimoun. Li pou kapav swa enn dimoun ki rezerv li, swa li pou aste li, kouma misie minis inn montre, ena diferan bann konbinezon alfabe ek bann sif ki pou la a diferan pri. Me avan vinn lor la, mo ti a voudre atir latansion lepiblik par lokazion ki mo pe gagn avek zot, ki ena boukou dimoun ki ti servi FNAZZ, e mem bann lezot de alfabe avek bann sif, ki zot pe fer konbinezon lor mo. Right? E sa bann mo la, ena fwa, li vinn kouma trwa alfabe. E trwa alfabe, isi, se 200 000 roupi. E la, nou ena enn provizion dan lalwa, dan sa lalwa la, ki si kikenn al fer bann anfrenn sa lalwa la, savedir, si li pe rod fer enn lot konbinezon avek bann lezot de alfabe la avek sif, sa lalwa la kapav aplike, right? E lerla pou ena enn lamann 50 000 roupi ek enn anprizonnman pa plis ki 1 an. E alor, bann dimoun bizin bien fer atansion, parski la, nou pou bien sevir, nou ena bann skwad ki nou finn met an plas partou, nou ena bann veikil examiner ki pe tcheke partou, nou gagn pake bann nimero lor Facebook, nou apel bann dimoun la, nou ekrir zot pou vinn fitnes, e la, si nou pou regagn zot, aster kan lalwa la pou pase sa la, nou pou sevir. Sa se enn zafer. Deziem zafer, se tou bann plak nimero ki zordi nou pe koze, bann nouvo nimero, se li pou enn first come, first serve basis. Savedir se intention to treat sa, pa enn agreement, pa enn kontra. Se enn dimoun inn apply online, taler mo pou explik zot prosedir la. Right? Se enn intansion ki li pe anvi aste enn nimero. Savedir li pa gagn nimero la. Li pou ena trwa opsion. Trwa mo, trwa nom, trwa konbinezon alfabe ek sif ki li kapav. Kouma minis inn dir, la, LNTA nou pou assess lekel ladan ki nou kapav done. Swa enn, swa nou pa kapav donn okenn, de par anotasion ki li pe rod mete online, ki li pe remet lor so loto. Sa se. Lot zafer ki mo ti a voudre osi atir latansion, se sa plak nimero la, kouma minis inn dir, inn montre, ena de loto. Sa bann gro loto, plak la, li kapav rektangiler, li long. Nef alfabe kapav monte lor la, dapre bann lespas ant bann alfabe, dapre zot size, e tousala dan regulation sa, lalwa. Par kont, ena bann ti loto, kouma bann ti Mini, kouma bann Vitz, right? Sa, enn long plak pa monte lor la. Plak la, li kare. Kouma zot trouve lot kote, nou met inpe bann sample, right? La, nef let pa pou rantre lor la. E sa bann let la osi, li pa kapav kase an de, li bizin enn sel mo. Li pa kapav apel Koshik, ou met separe, non, li Koshik, right? Li bizin enn sel mo. Li pa kapav Raj, Ram, de zafer separe. Donk, li bizin enn sel, Raj Ram, enn sel, right? Li bizin koumsa. Me la, dan bann ti loto la, kan zot pou apply online, right? Taler mo pou fer enn demonstrasion pou kouma li ete online. La, bann dimoun bizin fer bien atansion ki plak pou mont lor so loto. Atansion, apre dimoun vini dir, "Me non, mo ti fini apply, right? Aster pa pe mont lor mo loto." Li vinn LNTA, li pou dir, "Be nou ki an fot." Li bizin pran so responsabilite de par seki ena dan regulations, avek bann nonb de plak nimero. Tou sa bann plak la, bann plak nimero la, li pa pou kapav al fer partou partou. Nou ena enn lalwa ki dir tou bann plak nimero dan Moris, li bizin respekte standar BS AU 149 D, right? Savedir BS Automobile AU. Dan tou bann plak nimero, zot pou trouve anba ena enn ti inskripsion ki mete, e kisannla ki fer sa plak la. Sa osi nou pou enforce. Sa se dan lalwa. Parski sinon, ena dimoun, depi so lakaz mem, li kapav pran de tol, li koumans ekrir, met so nom, li ale. Non, pa bon. Right? Nou bizin dapre sa. E li blan devan, deryer li zonn. Lot zafer ki mo ti anvi osi dir, se kan enn dimoun apply online, gro kestion, si mo enn expat, eski mo kapav met mo nom kouma Moris? Mo kapav aste nimero? Wi, ou kapav. Li bizin prodwir so paspor. Li pa kouma avan, nou ti pe dir bann expat pa kapav, ena bann restriksion, parski kifer nou ti pe fer sa, pou kapav pli kontrole. Parski ena bann dimoun, li fini parti, so loto lor papie blan Moris. Alor, enn dimoun ki anvi pran, aste loto la, lor enn fotokopi so paspor. Nou pa kone si vre, li pa vre, swa li ti ena kopi dan Moris mem depi avan dimoun pou pe vinn ale, akoz sa, aster la, li bizin met orizinal paspor, swa kart didantite nasional, lerla ki enn de bann dokiman ki nou pou itilize la, pou nou kapav inplimant so bann nimero. Bon, vinn nou prosedir. Lor NLTA so website, nou pou ena enn plas ladan, kot kan zot klik, zot trouv personalize number, zot klik lor la, li pou amenn zot lor enn paz, enn form, enn formiler ki kapav ranpli online. Sa form la, ladan, zot kapav mete swa zot enn individiel ki zot pe apply, swa enn konpagni ki zot pe apply. Kouma zot met individiel ou konpagni, zot met zot nom, otomatikman li ris bann informasion depi leta sivil, avek bann lezot plas kot nou konekte, pou gagn tou bann informasion, li vini fill up. Pou bann konpagni osi parey, met BRN number, right, li fini rise. Kan li fini rise, lerla pou ena trwa opsion. Trwa plas, pou met trwa opsion, diferan konbinezon ki dimoun la pe anvi gagne. Me bizin ena premie la, se preferred. Kan li preferred, lor la ki nou pou access sa. Right. Si sa preferred la, kouma Misie Minis inn dir, ki li enn mo ki nou pa pe aksepte dapre lalwa, la nou pou al lor deziem, sa trwaziem, e nou pou fer li gagn. E kan li fini ranpli sa form la, kan li met submit, li pou gagn email otomatikman ki vinn ar li, right, dir ki nou acknowledge sa aplikasion la. Mem email, li vinn dan NTA, so bwat isi. Isi kan nou gagn sa, la, se enn lekip ki pou pran tou, li pou gete ki zafer, ki bann mo ki mete, swazire. E kan fini swazire, se li pou al avek enn lot lekip ki pou valid sa, bann mo, sa nom ki nou pe done la. E lerla li vinn ar mwa pou aprouve finalman. Savedir nou ena trwa letap ki pou pase avan ki nou donn li enn nimero. E tousala, dapre lalwa, nou bizin pas sa dan 21 zour. Pa plis ki 21 zour. Kifer? Parski nou pou gagn boukou dimoun ki pou vini, right? Nou pou bizin omwin enn semenn pou proses tousala. E lerla, kouma nou fini proses, nou fini aprouve, nou pou avoy sa dimoun enn email, parski dan sa form la, ena enn plas kot li bizin met so email, li pou gagn pou ki nou fini aprouve, ki nou ena aprouve. E lerla, li vinn la avek so bann dokiman, savedir, swa pou enn individiel, so NIC, so kart ID lokal, paspor, registration book, avek sa email ki li ti gagne la, enn kopi. Si enn konpagni, avek so kart konpagni, registration book, avek sa email la. Lerla, kan li vinn la, li pou otomatikman, li bizin fer peyman, nou pa pou aksepte kas. Likid nou pa pou aksepte. Se selman kart, right, swa sek. Sek ou to the order of Government of Mauritius. Kas nou pa pou servi ditou dan sistem la. Zis pou nou kapav ena enn bon kontrol e transparans e accountability. E la, kan fini gagn sa, lerla, li bizin al fer so plak. Kan li fini fer so plak, li bizin sanz so lasirans, li bizin sanz so deklarasion, li bizin e osi sanz so fitness certificate. Parski la, nimero inn sanze. Lot zafer ankor, enn PSVL, kouma nou kone, ena contract car, contract bus, right? Sa bann zafer la ki nou donn permi. Nou ena RSL, se bann bis larout. Sa bann la, pa pou ena drwa gagn sa bann nimero la, apar bann contract car. Contract car kifer, la kapav pou dir, kifer, de li gagn, mwa pa gagn. Contract car, parski kan dimoun gagn contract car permi, li lwe, li lwe ar dimoun, right? Si ena enn konpagni, enn lexanp, KOS Company Limited, right? Mo anvi, mwa, mo konpagni contract car, right? Mo anvi met mo bann loto KOS 1, KOS 2, KOS 3, right? Kapav fer. Par kont, enn contract bus ki li roule lor sime, right? Parski sa, enn loto contract, li pou sanze sak 5 an, li kapav sanze, li renouvle so contract. Enn bis ki ena enn PSVL, swa enn RSL, ena enn maximum laz. Kouma enn bis, be 18 an, right? 10 an, right? Nou kifer nou bizin konn so nimero lane ek mwa pou nou kapav enforce lor sime, parski ena enn pake ki roule, li met enn ti nimero lor la, li finn depas so 18 an, so 16 an, so laz ki ti bizin andeor larout, li pe roule mem. Amwin nou aret li, amwin lapolis aret li, dapre lalwa. Kan get so kondision, lerla ki pa konn laz. Be akoz sa ki nou pe dir sa bann la, nou pa pou. Li bizin roul avek so nimero mwa ek lane normal, pou nou kapav. La nou pas inpe lor bann kondision ki apar seki mo'nn koze, right? E nou ena enn lalwa regulations ki minis inn fer konpran, ki pe vini insesaman, right? Sa li pou aplik li avek tou bann kondision ki mo'nn fek koze, avek bann detay ki mo'nn done. Ek li pou ena 6 mwa, enn dimoun ki fer rezervasion, swa li aste 6 mwa pou li fini met sa dan so veikil, sinon so kas pou laps, pou tonbe. E lor la osi, enn defwa nou inpe lenien, nou dir, be, nou inpe rant dan imanite, imanite, inpe, nou dir, be non, nou les li roule. Se aster, lor kanal la, nou pou bien sir, parski pou ena enn ankadreman lalwa. Dan 6 mwa. Ek kouma mo'nn koze taler la, bann peyman pou fer zis par kart avek sek. Me selman, tou peyman pou ena enn service charge. Sa, dimoun bizin bien konpran. E sa service charge la, se pa o nivo NLTA sa, o nivo labank, parski se zis kart. Right? La, li ena enn service charge pou 1.725%, right, ki pou aplike lor bann kart, kart labank, kart kredi. Sa se labank ki inpoze sa. E apre, nou pa pou refund. Si kikenn vini dir, be get sa, la nou pe gagn inpe bann sitiasion kot ena dimoun dir, mo'nn al apply lor nom mo papa, la se mo papa ki bizin pran sa. Me kan inn apply online, se so ID ki inn servi. Pa so papa so ID. La nou fer enn sistem, nou, administratif, pou fer enn refund. Me pou sa, nou pa kapav fer refund. Right? Parski la se mo nom personel, kouma mo fer refund? Li pa enn combination, permutation lor de alfabe, pa sanze. Sa la enn nom dimoun sa. Right? Pa pou ena refund, sa dimoun pa fer nanye. Bizin bien kler la. La, nou vinn inpe lor bann prosedir, kouma nou koze. Prosedir ki nou koze, se, kouma nou koze taler la, apply online, email, process, apre valide trwa letap, ziska ki li gagn so nimero, right? E la, bon, aster nou ena enn lot zafer ki transfer nimero, kouma minis inn dir, si mo ena enn nimero Crisol, mo anvi demin mo donn sa mo garson. Right? Bon, mo kapav fer li, me selman, akoz mo garson, right, li pe pey 10 roupi. Right? Transfer. Si mo anvi met sa dan enn konpagni ki mo ena, mwa, right, mo konpagni, li pou 50 000. Mo laba nou montre. Aster, ena boukou dimoun ki li trouv enn loto pe roule, ena enn nom, enn nom dimoun lor la, pou Crisol, li anvi kone kisa Crisol ki ena sa loto la pe roule. Ena dimoun kapav anvi konn sa. Sa, nou apel sa enn copy of entry from register. Nou fer lalwa Road Traffic Act dir nou donn sa zis kan ena bann kes lakour, lapolis, right? Ou bann ka inquiry. Me ena fwa, ena bann likidater, sipa ena bann konpagni, ki anvi gagn enn, ki anvi kone kisannla sa nimero la. Li pou pey 5 roupi pou gagn. Si zame li bizin, e sa osi, li pa pou donn li, parski data protected, isi, nou under Data Protection Act, li bizin bien dir kifer li pe servi sa, for what intended purpose, lerla ki nou pou, sinon, an gro, sistem la, la, e la nou pas enn kout an live, kouma li pou ete, me li pa ankor large, li pou large le 1er oktob, kan nou pe pas lalwa tou. Savedir, le 30 minwi, li pou large sistem. Sa mwa la, septam, 30 minwi. Pas enn kout lor demonstrasion. E la, mo ena ofisie IT, misie Bissoon, pou explik inpe seki mo'nn explike, li pou pas an revi pou montre zot bann problem. Ok, mersi. Bonjour tout le monde. Donk, lor sit NTA, zot ena enn link kot zot kapav klik pou gagn akse sa online form la. Ok, donk, si zot klik lor sa link la, li pou aparet koumsa. Donk, zot pou ena bann disclaimer, kouma le minis e RTC inn dekrir, e osi zot pou ena bann terms and conditions ki ratase. Donk, zot pou bizin lir tou sa bann terms and conditions. Answit, nou ena bann schedule of payment, konbien li pou koute bann konbinezon. Ok? Kan zot fini lir tou sa la, e mintnan zot proceed application form. Donk la, mem zot login, zot kapav ena opsion individual ou registered company. Zot bizin login, zot bizin account modopas, zot kapav fer aplikasion. Le moman zot login, li pou recevoir zot bann done otomatikman. Ok? Mem pou enn company, zot kapav tap zot BRN, e zot met zot bann ladres e zot bann detay. Ok, li pou fini ris le nom di konpagni. Answit, anba, nou ena trwa opsion ki zot anvi apply, dizon. Ok. E isi, si zot deza ena enn veikil ki anrezistre lor zot nom, zot met nimero di veikil, sinon, zot met NYP. Ok. Answit, ena enn deklarasion, ki zot bizin konfirme ki zot lir li. Kouma zot fini, zot fer submit. Ok, le moman zot fer submit, zot pou gagn sa mesaz la. E anmemtan, pou ena enn email ki zot pou resevwar dan sa format la, acknowledgement email, ki zot rezerv sa bann nimero la. Ok? E answit, zot pou gagn zot, dan enn dele de 21 zour, zot zot pou bizin vini gagn enn email ki pou sertifie zot demann inn aprouve oubien inn decline. Ok? Ok, pas laparol. Voilà, sur la personal registration mark, mo ena de ti tem ankor, apre sa, si zot ena de kestion eklersisman, mo ti anvi anons lapres de lezot mezir. Azordi, le kabine finn aprouv, ankor enn fwa, dan le kontex de sa sitiasion difisil ki lemond e nou osi nou pe pase akoz di COVID-19. Kouma zot kone, tou bann sekter lekonomi an difikilte, ikonpri le transpor. E nou finn fer, depi le premie COVID lane dernier, boukou azisteman pou fasilit, pou ease la sitiasion de bann operater ekonomik dan le transpor, e boukou, boukou mezir nou pran, zot devret rapel, mo pa pou revinn lor la. Me azordi, ankor enn fwa, le kabine finn dakor pou waive the public service contract license, apel sa PSVL fees, bann fees ki bann individual contract bus operators ki inplike dan le transpor de bann touris. Donk, nou finn waive zot fees pou enn an, parey kouma le bidze ki anonse pou bann destination management companies, apel sa bann DMC, e bann lezot konpagni ki oper dan le tourist sector, ki ena bann public service vehicle license for their buses for a period of 1 year. Donk, le bidze ti deza anons sa mezir la pou bann DMC. Azordi, nou, nou etann sa fasilite la, sa mezir la. Setadir, nou waive, zot pa bizin pey zot bann fees, mo pe koz bann individual contract bus operators ki transport bann touris, ki involved in the conveyance of tourists. Donk, sa se enn premie mezir. Nou finn met zot apar avek bann DMC ki ti benefisie sa fasilite la depi bidze, dernie bidze anonse par le minis de Finans. Deziem mezir azordi nou pran, nou extend the delay pou implement a contractor license up to 30 juin 2022. Savedir si enn dimoun inn gagn, enn LTA inn donn li enn permi contract, enn contractor license, savedir pou li aste so bann vwatir contract, so bann loto contract, sitiasion difisil, nou kone, bann kontrakter pa'nn travay, donk zot gagn ziska 30 juin lane prosenn pou zot implement zot contractor license. Trwazieman, nou extend the delay for the replacement of contract cars up to 30 juin 2022. Donk, nou finn, bann konpagni kontrak ki ena pou ranplas, ki ti bizin ranplas zot loto la, parski kouma zot kone enn dele, apre enn sertin dele ki ou bizin sanz zot contract car, lalwa ki dir sa. Donk la, nou donn zot ankor ziska juin 2022 pou zot replace zot bann contract car. Donk, tousala, se parski Leta ena ker sitiasion, rekonet sitiasion dan lekel azordi lekonomi ete, bann operater di transpor inn gagn boukou problem, pena touris dan nou pei pandan mintnan preske 20 mwa. Donk, akoz sa, donk, nou finn amenn sa bann mezir la. Ena apepre 545 individual contract bus operators ki pou benefisie sa. Bann lezot ki bann DMC, kouma lezot ti deza pe benefisie sa fasilite la depi le bidze. Donk, sa se enn deziem desizion ki kabine pran. E enn lot, enn trwaziem desizion, azordi, nou finn, le minister di Transpor, kom minis, mwa, mo finn rekonstitie enn board ki apel le National Road Safety Council, National Road Safety Council, pardon, ki sa board la, se le Road Traffic Act ki kre li, ki provide, le Road Traffic Act ki provide for the setting up de sa National Road Safety Council la. Ena plizier manm, bann fonksioner, et cetera. E OPS, par exanp, enn manm ladan, misie Rissol, antan ki Road Transport Commissioner, li osi enn manm, me mo finn nom Misie Alain Jeannot, ki tou dimoun konn li, ki enn personn, li prezidan enn ONG, li prezidan enn ONG Prévention Routière avant tout, e donk, le Konsey de Minis finn dakor pou nom Misie Alain Jeannot kom le chairperson du National Road Safety Council. E evidaman, ena enn pake lezot manm osi dan sa council la. Sa council la, se lalwa ki kre li, Road Traffic Act, so fonksion se advise le minister lor bann road safety measures, promouvoir ledikasion of road users, organiz bann road safety campaign, introdwir, amand bann lalwa ki ena, relating to road safety, driver education, e donk tou bann issues ki related avek road safety, sa council la, dan so kolezialite, dan so souverennte, dan so sazes, se li ki azir kom enn organism, institision ki advise le minister. E last, mintnan, si zot pou permet mwa, mo ti anvi donn zot enn ti ransegnman lor le vilaz Chamarel. An se moman, ena bann travo pe koumanse lindi, ena enn kontra ki le Road Development Authority inn implement, enn kontra de preske 370 milion roupi, parski zot kone Chamarel se enn vilaz dan enn kolinn, dan enn montagn, li desann, li al ziska Case Noyale. Sa larout la, akoz le move tan, akoz ena boukou problem, ebroulman, semin la sere. Donk, finalman, le minis Bobby Hurreeram inn desid, ena kelke tan de sela, vinn de lavan avek sa nouvo proze la pou refer larout de Chamarel. Me selman pou fer sa, parski zot kone ena bann falez, montagn, montagn, et cetera, pou fer sa semin la alepok. Tre souvan, ena bann ebroulman avek move tan. La, lezotorite inn desid pou klotir sa semin la, ferm li, close li pandan 4 mwa. Seki vedir bann abitan Chamarel pou bizin pas par bann lezot larout, pas par Baie du Cap pou al lor le litoral, lor lakot wes. Ki vedir enn long detour, preske trwa fwa plis an term de kilomet. Larout ki mintnan zot pe servi pou trwa fwa plis, pli long, e donk zot tou, si pa fer bann lezot aranzman pou rant, pou bizin sorti pli boner lakaz pou rant dan travay, pou rant dan lekol. Donk, ena bann dispozision ki bann abitan inn demande o nivo transpor, o nivo lasante, o nivo lapolis, o nivo lapos, et cetera. E azordi, donk, le kabine finn aprouv tou sa bann sanzman la, tou bann nouvel dispozision ki bizin pran akoz sa klotir de sa larout la, e ikonpri ladan le transpor. Pou mwa, seki konsern mwa azordi, se le transpor. Mo ti anvi anonse ki avek lakolaborasion NLTA, CNT, nou finn pran tou bann mezir neseser pou ki bann zanfan lekol, bann lekolie, bann etidian ki sorti Chamarel al bann lezot lekol segonder, oubien mem liniversite. Donk, evidaman, ena bann nouvel dispozision ki nou pran, parski larout ki pou amenn zot ver zot lekol, ver zot travay, mintnan pli long, trwa fwa pli long. E donk, nou finn fer bann azisteman o nivo orer, o nivo bis an plis. Nou met enn bis pou bann etidian, pou zot tou kapav rant e al zot travay, e zot lekol a ler. Donk, tou bann nouvel, bann dispozision neseser ki ti bizin pran, nou pran o nivo di transpor pou pandan sa 4 mwa la, pou ki sa bann abitan la pa gagn difikilte pou al lekol oubien pou al dan zot travay. Mo ti anvi dir sa, donk, a ladres de bann abitan de Chamarel. Vwala enn pe seki nou ti anvi dir azordi, bann ami de lapres. Mo taler la, le komiser ti dir, nou pas zot laparol, si zot ena kik explikasion oubien ninport ki ransegnman lor lakonferans de pres. Nou som la pou eklersi zot, si zot ena kik dout oubien kik kestion zot anvi kone. Ok? Ti eklersisman, taler la, Dokter Richelieu finn fer mansion de, ti ena bann dimoun servi bann konbinezon led e sis, zot pou bizin pey enn lamann 50 000 roupi. Se konsernan sa bann nouvo plak la, oubien bann veikil ki deza lor larout ki ena sa la, kot ena melanz let e alfabe, sa bann la ki zot pe trap dan sa bann owners la. Non, seki mo dir, dan sa regulations ki pe vini pou sa kalite plak koulroul la, ena enn sanksion de 50 000 roupi, right, ek enn anprizonnman pa plis ki 1 an. Right? Sa li prevwar la. Samem, parski li enn personalised number, mo pe dir ki ena aster la, o prezan, bann dimoun servi de alfabe avek bann sif, pe fer bann konbinezon kouma enn nom. Right? Enn sel nom dimoun antre. E kan li met enn sel nom dimoun, de par sa lalwa la, seki pou pase la, li 200 000 roupi. Si mo met zis enn nom dimoun, se 200 000 roupi. Right? Sa ki mo pe dir, me nou pa servi sa lalwa la, si li pe anfrenn sa lalwa la, li pe sey met enn konbinezon de alfabe ek sif, pe fer enn mo 200 000 roupi, li pe anfrenn sa lalwa la. Nou servi sa, nou kapav boukle lor la. Me mo panse nou pa pou ariv a sa nivo la mem, parski, depann dimoun la, depann dimoun la. Me zot, si li anvi, si li anvi konform de par lalwa prevwar ki kan ou met de alfabe, li bizin separe avek enn lespas ek lerla met de sif. Wi. Sa wi, lerla. Wi, get kouma enn lexanp, AL nimero 1, Ali. Ali, se 200 000 roupi. Me ALN, se 25 000. Wi, li pe anfrenn sa lalwa la. Li pa kapav aste Ali pou 25 000 roupi. Li aste Ali pou 200 000 roupi. Se parey pou le ka kouma CL10. Teorikman, li apel inpe plis Clio, Clio, CL10. Wi. Donk, dan se ka la, konbien li pou bizin peye? Me si nou pou gagn, si sa lalwa la, nou servi sa lalwa la, nou bizin pey 200 000 roupi, me nou pey 25 000 laba. Right? Nou pe servi sa, kan nou pey 200 000 roupi, nou servi sa lalwa la, pey 50 000 roupi lamann, al prizon. Parski ena enn distans ki bizin garde ant CL, N, 0. Hein, donk, ena enn distans ant CL ek 10. Me si li met toulede CL 10 la, li fer pa dir Clio. Non, se sa. Donk, nou bizin respekte bann distans ki le regulations dir, nou bizin pa escape pey seki nou bizin peye, si nou met zot dan laplas. Savedir, Dokter Russo, si demin mo anvi pran enn plak AL 1, ou zot pou aprouv AL espas 1. Selman si mwa, mo met li lor mo plak imatrikilasion, mo kapav kol tou, se la kot mo tom, mo epingle pou sa ofans la. Ki distans bizin ant sa L la, kouma mo pran lexanp, mo konsey la, mo AL 1 la, ki distans bizin ant sa L la e sa I la, parski li pou kapav, selon le zizman di polisie e de lofisie de la NLTA, li dir, mwa, mo pe trouv Ali, lot pe trouv AL 1. Wi, li ant 15 e 20 santimet, milimet. E tousala, li tom dan enn schedule de Construction and Use of Vehicles, ena schedule ladan, ena sa bann diferan alfabe. So font osi parey, right? So lepeser, so, kan li sorti lor, antre lor plak la, right? Ena pe fer li trwa dimansion, li plis ki bizin. Right? Sa osi, nou ena sa bann dimansion. Zisteman, lor la, ena enn seri de, anou donn bann model la, sa plak la ti lanse depi premye 4 an. Zordi, donn bann model, ena model 3D, kot li sorti, kouma ou dir, et cetera. Seki nou pe fer pou servir koumsa, parski nou kone ena fer, par exanp, la, zordi, sipa ena enn transpor la, sipa ena enn mor par isi. Eski zot servir koumsa? Wi, nou ekrir bann, parski nou kone dan nou sistem, nou fini kone nimero la pou sa la ete. Nou ekrir li, nou dir li vinn fitness center avek so veikil, avek so plak nimero. Right? Pou nou kapav verifie. Dimoun la fini sanze, li met seki dapre norm la, li vinn. Right? Apre, li pa al lor semin, li refer li. La, seki nou fer, nou pe sible ki kote ki nou pe trouv boukou sa bann mark la, bann sastik, e nou pe fer enn crackdown dan sa bann plas. Wi. Ou pou avoy enn kominikasion sa bann konpagni ki fer bann plak la, parski petet osi ou pe donn zot bann karakter, me kliyan la anvi ki se AL 1, kol li, fer li vinn plis Ali ki AL 1, si zot pe, kouma dir, rapel zot enn tipe a lord. Ou kone, sa o nivo minister avek le minis osi, right? Travay enpe lor la. Kouma kapav kone kisannla ki, dapre lisans, li ena drwa fer sa plak la ou. Zordi, nenport kisannla, mwa, mo kapav fer plak lakaz, avek mo met bann nimero, tou sa bann zafer, mo met tou mo roule. Donk, mo krwar nou bizin vinn osi ar sa, parski kan nou pe les li tro ouver, dimoun pe koumans fer seki li anvi, me la, mo krwar nou bizin get enn kout kouma pou kapav travay enpe lor la osi. Misie le Minis, ou finn anonse ki OPR inn enn sikse avek sa bann plak imatrikilasion personalize, ou finn egalman mansionn bann demann ki zot pe fini gagne an avans mem. Konbien, petet enn poursantaz de popilasion, bann otomobilis ki zot pe vize pou sa plak imatrikilasion personalize la? Wi, se inofisiel. Ou kone, mo panse ena bann dimoun tou inn telefone LTA, pe pran interese, pe dir kan pou disponib. Donk, le zapel telefonik ki gagne isi, e nou tou, depi nou anons sa, ena kelke de ou trwa semenn, mwa mem, bann, boukou dimoun dir, kan sa pou rant an efe, nou panse, nou, ki pou ena enn demann, parski ena bann Morisien ki kapav aford li. Parski, bon, zot, bann zenn, et cetera, zot anvi, kouma nou dir, glase, zot met si zot kapav fer, pake pou fer li. Donk, nou antisipe ki nou pou gagn boukou de sikse avek sa. Ou pe prevwar sanz plak imatrikilasion? Pardon? Ou pe prevwar sanz plak imatrikilasion? Mo tro vie pou glase. Mo panse nou konfian, nou, ki se enn mezir pou ed Leta. Nou pa pe fer sa zis pou gagn kas, me mo panse ki, kouma bann gran pei fer li, nou osi nou finn inspir nou de seki pase dan bann lezot pei, e ankor bann lezot pei, zot devret kone konbien sa koute an Angleter, mo dir, de santenn e de santenn de liv sterlin pou gagn enn plak kot ou ena ou non. Me isi, maximum 200 000 roupi. Bon, se boukou, 200 000 roupi, me mo panse ena bann Morisien ki kapav aford li. Tan mie pou zot. Li aplikab osi pou motosiklet? Non. Non. Kan ou ena enn, parski mo osi, mo kapav bien anvi met mo non lor motosiklet, e kan mo aste motosiklet, mo pe pran mo plak, mo amenn isi. Bizin pans enpe bann motosiklis osi, misie komiser, misie le minis. Me toultan loto, motosiklet, li ankor ena sa opsion al lor Delta Plate avek sif la personalize. Me kan ou met ou non, ou non mem pa pou rant lor la. Non, pa met mo inisial, pa met mo inisial. Se inisial la, li la, li deza la, ou kapav fer. Mo ti ena enn kestion enn tipe an globalite, nou, a la NLTA, sa fer deza depi 2 an ki sa nouvo lalwa la finn promilge ansam avek lansman kreasion de Metro Express. Eski nou resi trouv, nou pe koz de Road Transport Commissioner, eski nou resi trouv enn Road Metro Commissioner, ou lapersonn ki ti bizin chapot le sistem, et cetera, et cetera, ouswa tou e plase sou la direksion de misie Lucien? Ou kone, kan lalwa ti amande, avan lezeleksion de 2019, ti ena enn nouvo lalwa ki ti met sir pie. Hein, le National Road Transport Act, enn lalwa, right? Wi. Donk, sa lalwa la, an verite, ti vinn definir enn nouvel striktir. Lontan, ti ena zis Road Transport Commissioner. Mintnan, avek le metro ki finn fer so laparision dan Moris, donk, an verite, ena de divizion. Ena Road Traffic, Road Division, hein. Apre sa, ena le Light Rail Division. E dan lalwa ki dir sa, sakenn bizin ena so komiser. E apre sa, chapot tou, ena enn Chief, wi, Chief Transport Commissioner. Chief, wi. Me sa lepok la, ou kone, nou ti gagn bann soutien avek Lenn, parski nou pa ti ena rail a Moris, et cetera. E nou ti koumans bann prosedir pou nou rekrit sir kontra enn Indien. Ou kone, Lenn ena enn railway depi sa lepok, ki nou ti pou rekrite depi Lenn, kouma dir, pou tanporerman, pou 1 an, apre sa, zot ti pou ale, zot ti pou train inpe bann Morisien. Me akoz Covid, tousala, li pa'nn posib. Me selman, kouma ou bien dir, donk nou ena de divizion azordi, le Road Division epi le Light Rail Division. E misie Richard, li, azordi, li Road Traffic Commissioner. Donk, bizin ena enn Light Rail Commissioner osi. Dan lalwa, ena sa. E apre, kouma mo dir, bizin ena enn Chief Transport Commissioner. An se moman, o minister, nou pe reflesi avek seki finn pase, nou fer boukou tantativ pou rekrit depi deor enn exper, enn dimoun ki finn pas so lavi dan le railway, et cetera, pou vini. Me akoz Covid, malerezman, li pa'nn posib. Donk, nou, a la limier de seki mo fek dir la, an tan e lieu, le minister pou pran la desizion ki sinpoz, pou nou kapav apwint kelkin ki pou an sarz de nou light rail, parski kouma zot kone, metro pe etann, e ena bann lezot extansion ki pe vini. Donk, pou bizin ena kelkenn ki an sarz, ou ena rezon, di light rail division dan Moris. Mersi, lezami de lapres. Ena enn kestion, enn kestion lor mo kamarad Alain Jeannot, ki pou sou donn li sa prezidans sa board la, parski li fer parti de la sosiete sivil, oubien so laksion o nivo de PRAC? Non, lalwa permet le minis de nom ki ke se swa le chairman de sa council la. E misie Jeannot, kouma mo dir la, li pas boukou so letan dan sa sekter la, li bien lie e konekte avek lasekirite routier. Donk, mo'nn ekout li lor radio plizier fwa, mo swiv li depi lontan. Li'nn deza pe donn nou inpe koudme inofisielman, nou pran so lopinion, et cetera, kan nou bizin. E dayer, li finn prezan dan boukou atelie de travay dan lepase avek nou. Donk, ti ariv le moman pou nou swazir enn prezidan, e mo panse ki, avek lexperyans ki li ena, li finn fer enn, mo ena so CV devan mwa la, successful completion of training in road traffic injury prevention and control in low and middle income countries, successful completion of training in road traffic injury prevention and control in low middle income countries, Johns Hopkins International Injury Research Unit. Donk, online road safety legislation course, et cetera. Donk, li ena enn experyans profesionel, li ena enn diploma in airline services, donk li enn Morisien ki finn boukou kontribie, bien konsian de la problem de sekirite routier. Donk, li finn ekrir, li finn prononse boukou, li koze tre souvan laradio. E mo panse li pou kapav tir sa council, National Road Safety Council la, pou li ed le minister. E kouma mo dir ou, ena li, me ena pa ki fonksioner osi dan sa, ena reprezantan lapolis, lafors polisier, ena bann operater, tousala, prive ki dan sa council la. Donk, mo espere, mo pena dout ki pou fer bon travay. E parski lasekirite routier res touzour enn gran problem. Mo kone, malgre tou zefor gouvernman pe fer depi kelke zane, se enn konba insesan. Mersi, lezami de lapres.